bäd, daut du woascht Johnny de Wieed jäwen, daut du am woascht halpen, bloos relaxed to sennen, daut hee kaun räden, daut hee kaun frie räden un daut hee kaun Dinja soo sajen, aus waut hee dee sajen well. Un daut de Message woat gaunz kloa sennen, waut du hast fa ons derch am vondoag zemorjes. Dit bäd wie en dienen Nomen, Jesus Christus. Amen. Morjes aula. Mie aun. Jo. Ekj well vondoag met eene Series aunfangen von Jesus siene Nofolja sennen, von Disciples, woo wie opp Enjlisch sajen. Sie ekj aun? Kjenn jie mie aula hieren? Jo, es goot. Okay. Ekj well een bät doavon räden, von waut meent daut, Jesus siene Jinja sennen, Jesus siene Nofolja sennen. Ekj jleew, wie haben foaken onse ieejne Ideeen von waut daut meent. Un nu woa wie een bät en daut ieeschte Poat von dit Series, woa wie een bät kjikjen, ieescht mol een bät Grunt lajen. Waut meent daut äwahaupt, een Jinja von Jesus sennen, Jesus siene Nofolja sennen? Un woa wie een bät kjikjen doahan un dan en de näakjste Bootschoften, waut ekj dan woa doonen, doa woa wie een bät aula en Specifics nengonen von veschiedne Thema, von woo wie kjennen Jesus nofoljen en various areas von onse Läwes. So, ekj well hia een bät von räden von de Ideeen, waut wie foaken haben, waut es een Nofolja von Jesus. So, ekj mott jleewen, daut Jesus sien Nofolja sennen, daut meent bloos, daut wie een Deel von de Bibel weeten, ooda wie foaren no de Kjoakj, ooda wie horchen sea väl Bootschoften ooda soo irjentwaut. Ooda wie jleewen veleicht, daut Jesus sien Nofolja sennen, daut meent daut doonen un dan doo wie uk noch met aundre Christen toopkomen un dan ons een bät uttuschen un soo irjentwaut. Wie haben veschiedne Ideeen von waut daut meent, Jesus sien Nofolja sennen, oba ekj jleew, Gott sien Wuat, daut sajcht ons sea kloa, waut daut meent, Jesus mol werkjlich nofoljen un waut daut nich meent. So, ekj well hia een bät kjikjen von waut Jesus sajen deed doavon. Waut meent daut, Jesus nofoljen? So, ekj well veleicht daut Wuat beauntwuaden, Discipleship opp Enjlisch. Discipleship, daut es daut, daut wie ons daut lieren doonen, Jesus nofoljen. Daut wudd opp Dietsch, woo wudd daut sajen, veleicht Huachdietsch wudd veleicht Jinjaschoft sennen. Daut es de Lia von woo wie ons lieren doonen, Jesus nofoljen. So, wan ekj daut Wuat bruck, daut Discipleship, daut es waut ekj meen doo. Een Disciple, daut es een Jinja, een Discipleship, daut es de Lia von woo wie ons lieren, Jesus nofoljen. So, waut es een Disciple? Waut es een Nofolja von Jesus? So, en Lukas Kapitel 9, Varsch 23, ekj woa daut vesieekjen opp Dietsch to läsen, sajcht: Dan säd hee to an aula: Wäa met mie metkomen well, mott von sikj selfst vejäten un däachlich sien Kjriez opp sikj nämen un mie nofoljen. So, wäa met am metkomen well, dee mott von sikj selfst vejäten. Wäa am nofoljen well, mott von sikj selfst vejäten. Un waut meent daut, von sikj selfst vejäten? Dan sajcht hee noch, sien Kjriez opp sikj nämen un däachlich daut doonen, jieda Dach daut doonen, Kjriez opp sikj nämen. So, een Nofolja von Jesus es soona, waut am von sikj selfst vejäten deit un daut Jesus nofoljen. Un en de Bibeltieden, wan doa een Teacher wia, een Liera, Jesus, dee wia aunjeseenen aus een Liera, doa wieren je noch aundre, aus Nikodemus, un doa wieren veschiedne Liera, waut doa rom wieren. Un soo aus dee deeden, dee deeden dan, wan een Mensch wull von dän Liera lieren, dan deeden see am nofoljen. Dee deeden eefach met däm metgonen. Jieda Dach, wan dee ieescht wua han jinkj, dan jinkj see dän hinjaraun. Un dan de Liera jinkj emma veleicht ieescht fa lenja Gauss, dan vetald hee däm, siene Jinja, you know, daut dee lieren un daut dee ieescht Dinja utlajen. Un soo, daut es waut daut dan wia. Un Jesus siene Jinja, dee deeden am nofoljen. Un soo, no de Bibel nu es een Jinja soona, waut doa een Nofolja von Jesus es, soona, waut doa am nofoljen deed. Un dee deed uk siene Lia aunnämen. De Lia, waut Jesus lieren deed, dee deeden dee aunnämen, daut es äare ieejne Lia. Un daut wia uk soon Mensch, waut doa deemootich wia. Dee jleewden nich, waut see aules wisten, daut see wäajen see een Liera hinjaraun jinjen, wäajen see wisten nich aules, see wisten, daut doa wia väl, waut see noch to lieren hauden, dan jinjen see disen Liera hinjaraun. Soo daut wia jeweenlich een deemootja Mensch, waut nich jleewen deed, waut hee aules weeten deed. Nu, foaken de Liera selfst, dee wieren soone, waut jleewden, see veleicht aules wisten, oba Jesus wia nich soon Liera. Hee wist opp iernst aules. En Mark Kapitel 2, Varsch 13 un 14, ooda Varsch 14 sajcht et dit. Dit es, wua hee Matäus roopen deed. Sajcht, un aus hee wieda jinkj, sach hee Alfäus sien Sän Levi, daut es Matthew, daut wia een Tax Collector, en sien Booth setten. Jesus säd to am: "Folj mie no." Levi stunt opp un foljd am no. Soo, een Disciple, Levi, daut wia een von Jesus siene Jinja. Matthew wia een von Jesus siene Jinja. Un hee kunn nich doa bliewen, wua hee wia, aus Jesus am roopen deed. Soo, wan hee Jesus wull nofoljen, hee must von doa, wua hee wia, oppstonen un dan Jesus hinjaraun gonen. Doa wia kjeen, hee kunn nich sitten un denkjen: "Okay, waut meent hee doamet, wan hee sajcht: 'Follow me, folj mie no'? Waut meent hee doamet? Veleicht saul ekj mol miene Bibel een bät studieren. Waut meent daut, wan hee sajcht?" Nu, hee wist daut, daut meent, ekj mott oppstonen, ekj mott Jesus hinjaraun gonen. Hee must sienen Gloowen doa fuaz, woo wudd ekj sajen opp Dietsch, hee must fuaz daut into action moaken. Un krakjt soo wia et uk met Simon, ooda Petrus, un sien Brooda Andreas. Daut sajcht en Matäus 4, Varsch 18 un derch 20, sajcht et dit: Aus Jesus aum Galiläischen Mäa jinkj, sach hee twee Breeda, Simon, dee Petrus jenant wort, un sien Brooda Andreas, dee daut Nat en daut Mäa nenschmieten, daut wieren Fescha. Un hee säd to an: "Folj mie no, un ekj woa junt Menschenfescha moaken." Un see veleeten soo fuaz äa Nat un jinjen met am met. Soo krakjt daut selwje wia daut. Dee musten von äa Läwen, wua see bat nu too wieren jewast, musten see daut veloten un dan Jesus nofoljen. Un dee kunnen uk nich denkjen: "Na, waut meent hee doamet? Wuarom, waut meent Jesus met, wie sellen am nofoljen?" Daut wia sea kloa. Jesus, dee säd: "Folj mie no." Un see musten daut veloten un jinjen am hinjaraun. Un krakjt soo wia et uk met Jakobus un John, sien Brooda. Un daut es uk lota en daut selwje Kapitel, Varsch 21 un 22 en Matäus 4. Sajcht, un aus see von doa wieda jinjen, sach hee noch twee Breeda, Jakobus un Johanes, met äaren Voda Zebedee toop em Boot äare Nats flekjen. Un roopt an. Dee veleeten soo fuaz daut Boot uk äaren Voda un jinjen met am met. Soo, dise veleeten uk äa Voda un äa Boot, äare Jeschaften, waut emma see to doonen hauden met dan, daut veleeten dee. Dee veleeten äare Famielje, dee veleeten äare Oabeit un dee jinjen am hinjaraun. Soo, waut ekj doamet well rutbrinjen es, daut en dee Tiet Jesus sien Jinja sennen, daut kost dee emma äa Läwen. Waut emma see, wua emma see bat dan too wieren jewast, daut musten see veloten, dan musten see am hinjaraun gonen. Du kaust nich bloos sajen: "Okay, ekj woa dan hia bliewen, ekj woa hia aun am jleewen, ekj woa noch hia miene Nats flekjen un feschen un aul daut. Ekj woa aun am jleewen, ekj jleew daut, daut du de Messias best, oba nofoljen, ekj sie hia drock. I mean, ekj mott hia bliewen, nich?" Dee hauden nich dän Option, dee musten am hinjaraun gonen. Dee musten, wan see aun am jleewen deeden, daut meent äa Läwen dan veloten. Daut es waut ekj well met rutbrinjen, daut Jesus kjeem emma tweschen dän Disciple, tweschen dän Jinja un sien Läwen. Jesus kjeem doa tweschen, hee stunt doa tweschen un säd: "West du mie nofoljen ooda west du dien Läwen hoolen?" Ekj jleew nich, waut du woascht een Example finjen von irjent een Disciple, wua Jesus nich tweschen dän Disciple un sien oolet Läwen kjeem. En Matäus Kapitel 8, Varsch 19 un 20, doa sajcht et dit. Ekj woa bloos de latste poa Varschen hia, veleicht 20 un 21. Dan säd een aundra Jinja: "Lot mie ieescht gonen, mienen Voda begrowen." Jesus säd to am: "Folj mie no un lot de Doodje äare Doodes selfst begrowen." Soo, Jesus, dee wull daut ieeschte sennen. Hee must daut ieeschte sennen. Wan dee wullen am nofoljen, hee säd: "No, dan folj mie no, nu." De Disciple kunn nich sajen: "Okay, lot mie dit doonen, lot mie daut doonen." Un Jesus sajcht: "No, wan du mie west nofoljen, daut meent nu, fuaz." Un soo, Jesus siene Jinja sennen, daut meent aun am jleewen, oba nich bloos aun am jleewen. See kunnen nich bloos jleewen un doa sennen, doa bliewen, wua see wieren, daut meent am jehuarsom sennen un am nofoljen. Krakjt endoont waut. Krakjt endoont wua see wieren, krakjt endoont waut see deeden. Wan see Jesus wullen nofoljen, daut meent am nofoljen, gaunz. Soo, ooda vondoag, ekj well een bät dan von ons, nu hab wie een bät doavon jerät, von waut daut dan wia, waut es daut vondoag? Es daut vondoag irjent waut weinja aus waut daut dan wia? Meent vondoag Jesus nofoljen, meent daut weinja aus waut daut fa de Disciples dan meenden? Ekj jleew, wie kjennen, wie denkjen veleicht soo, jo, well, Jesus wia doa, you know, physical, un am notofoljen, dan musten see, you know, äare oole Läwes veloten, oba fa ons es daut veleicht met aundasch, nich? Daut es waut wie jleewen dan. Oba ekj jleew, daut es vondoag noch krakjt soo. Jesus kjamft noch emma tweschen ons un ons oolet Läwen. Wan wie Jesus wellen nofoljen, daut meent, wie motten reed sennen, aules to veloten fa am. Aules. Jo, daut es krakjt endoont aus daut onse Famielje es, daut es ons oolet Läwen, onse Oabeit, waut emma daut es, wan Jesus sajcht, daut sell wie veloten, daut mott wie veloten. Un ekj jleew, soo es daut uk, wan jie mol trigjdenkjen dan, von woo jie sent em Gloowen jekomen, doa wia veleicht irjent waut, wua jie daut wisten, daut Jesus roopt junt doavon wajch. Fa mie, daut wia, ekj haud een sea schlajchtet oolet Läwen, drinkjen un partying un soo irjent waut. Ekj wist daut, doa must ekj wajch. Un doa wia een Frint, waut ekj haud, ekj wist daut, von dee must ekj wajch. Wan ekj Jesus nofoljen wull, ekj must von doa wajch, dan must ekj am nofoljen. Hee roopt mie von doa rut. Un daut es bloos de Aunfank. Ekj weet, jleew, wie weeten daut aula, daut je wieda wie met Jesus toop gonen doonen, hee roopt ons emma läwenslang, roopt hee ons von Dinja wajch un roopt ons dolla no am un dolla no am. Soo, Jesus siene Jinja sennen, daut es, daut meent am nofoljen, krakjt endoont waut. Soo, ekj jleew, vondoag hab wie daut veleicht een bät, waut saul ekj sajen, watered down, nich soo iernst jenomen aus waut daut fa de Jinja dan wia. Wie jleewen veleicht vondoag, daut een Disciple sennen, Jinja sennen, daut es een billjet Dinkj. Ekj kaun hia sennen, met mien Läwen hia hoolen, ekj kaun dit doonen, un ekj kaun am uk nofoljen. Ekj kaun een Foot hia haben un een Foot doa. Oba daut es nich, waut Jesus daut utlajen deit, waut sien Jinja es. Soo, wie denkjen veleicht, daut es bloos irjent een Program, waut wie derchgonen, ooda es daut veleicht, you know, wie doonen eemol de Moonat met aundre Christen toopkomen un dan doonen dee ons discipling, ons lieren, waut daut meent, Jesus nofoljen. Wie jleewen veleicht, daut es dolla bloos aus een Program ooda een poa Staupen, waut wie derchgonen un nich ons gaunzet Läwen hanjäwen. Soo, Dietrich Bonhoeffer, hee säd dit, wan Jesus een Mensch roopen deit, hee sajcht to am: "Komm un stoaw." Daut es, waut daut meent, een Jinja sennen. Komm un stoaw. Daut es, waut Jesus Menschen nu roopen deed. No am komen, am hinjaraun komen, wua jinkj Jesus han? Hee jinkj nom Kjriez. Am hinjaraun komen nom Kjriez. Soo, vondoag, krakjt soo aus daut de Jinja äa gaunzet Läwen kosten deed, kost daut ons uk noch ons gaunzet Läwen. Wie motten reed sennen, aules hantojäwen fa am, krakjt endoont waut daut es. Ekj kaun nich bloos hia bliewen un sajen: "Okay, jo, ekj jleew aun Jesus." Un dan hia bliewen. Wan Jesus sajcht: "Komm mie hinjaraun", ekj mott hinjaraun komen, ekj kaun nich hia bliewen. Wie sajen foaken, wie wellen am hinjaraun gonen, oba dan well wie doawäajen ons ieejnet Läwen noch Control haben. Wie sent met Angst von, wua Gott ons woat hanleiden. De Disciples, veleicht es daut daut selwje Dinkj jewast fa an, von, veleicht es daut nich soo leicht jewast, äare, you know, Business toloten, äare Famielje toloten, aules, waut see bat dan too jekjant hauden, daut veloten un Jesus nofoljen. Oba wua woat hee ons hanleiden? Waut, wan hee woat ons, you know, wäa weet wua hanleiden? Soo denkj wie uk foaken. Wie weeten nich krakjt, wua woat Jesus ons hanleiden. Un dan well wie am nich nofoljen, wäajen wie sent Angst, von wua hee ons hanleiden woat. Wie jleewen daut nich, daut hee werkjlich een gooda Gott es, waut daut Goodet em Plon haft fa ons. Soo, een Jinja sennen von Jesus, daut es nich bloos een Deel von de Bibel weeten, daut es nich bloos no de Kjoakj foaren, daut es, eena dee saul no de Kjoakj, jo, eena saul Bibel läsen, daut es aula soo. Oba een von Jesus siene Jinja sennen, daut meent ons gaunzet Läwen am hanjäwen. Un daut haft met Jemeenschoft to doonen, nich met irjent eene List von Rules ooda Staupen, waut wie motten derchgonen, oba daut es met Jemeenschoft. Un daut Ziel von een Jesus siene Jinja sennen, daut es, daut wie dolla un dolla am aunfangen to likjnen. Wan de Disciples deeden Jesus nofoljen, lota en Aposteljeschicht, doa seenen aundre Menschen, dee seenen daut, daut hia sent de Jinja, dee prädjen noch emma en Jesus sienen Nomen. Un dan sajen dee, daut es to seenen, daut dee sent met Jesus toop jewast. Dee likjnen sikj Jesus. Wan een Mensch een Liera hinjaraun gonen deed lang jenuach, dan fungen dee dän aun to likjnen. Dee räden soo aus jana räden deed, dee lieren soo aus jana lieren deed. Un soo es et met ons uk, wan wie, je dolla wie Jesus nofoljen doonen, je dolla un dolla sell wie am aunfangen to likjnen. Reema 8, Varsch 29, daut rät uk von, daut wie sellen am sien, dän Voda sien Sän aunfangen to likjnen. Soo, daut es nich waut wie bloos wellen, you know, lieren bätre Christen to sennen, bloos met, derch onse ieejne Krauft daut doonen, like onse, hab wie hia veleicht ieescht eene List, dan, okay, vondoag deed ekj dit fein, ekj hab nu vondoag fein de Bibel jeläst, ekj hab fein em Jebäd jewast, ekj hab, you know, dit Buak derchjeläst, daut haundelt sikj om feina Jinja sennen. Daut es ons gaunzet Läwen hanjäwen un daut es uk von Jesus sien Läwen en ons han. Wie kjennen daut nich ut onse ieejne Krauft Jesus nofoljen. Daut brukt Jesus, toom am selfst nofoljen. Daut kjenn wie nich ut onse ieejne Krauft. Galata 2, Varsch 20 sajcht daut: "Ekj sie met Jesus metjekjriezicht, daut es, sie eejentlich nich ekj, waut doa läft, daut es Christus, daut en mie läft." Soo, daut sie nich ekj, waut doa läwen doo, daut es Christus, waut en mie läwen deit. Soo, wuarom fält ons dan Discipleship? Soo, nu well ekj een bät von räden. Ekj räd von een Jinja sennen, een Disciple sennen, oba Discipleship, daut es de Lia von een Jinja sennen, de Lia von Jesus nofoljen. Soo, wuarom fält ons daut, Jesus lieren nofoljen? Ekj jleew, daut ieeschte Dinkj es, daut wäajen fa Läwen. Ieeschtlich mott wie Jesus nofoljen, wäajen hee haft de Wieed von Läwen. Wan wie am nich nofoljen, dan stoaw wie. Wan, you know, daut es de Hal, de Eewichkjeit enne Hal. Wan wie am nich nofoljen, daut es, wua wie dan han gonen. Un soo, Jesus nofoljen, daut doo wie ieeschtens wäajen fa ons Läwen, soo daut wie jerat kjennen sennen. Un tweedens, wuarom wie motten am nofoljen un wuarom wie motten am nofoljen aus ons Liera, ons Meister, daut es fa, soo daut wie wausen aus Christen, daut wie, daut Wuat opp Enjelsch es mature, daut wie oppwausen aus Christen un daut wie reed sent fa dee Dinja, waut hee ons to roopen woat. Soo, wie weeten nich aules. Ekj weet nich, aus hia irjentwäa es, waut aules weeten deit, oba ekj sie nich eent von dee. Wie weeten nich aules, soo ons fält daut aun Discipleship, ons fält daut aun von Jesus mea un mea to lieren, waut daut meent, am sien Jinja sennen, waut daut meent, am notofoljen. Ekj jleew, daut es interessaunt, de Disciples, de Jesus siene Jinja opp de Ieed, daut wia veleicht 3 Joa, waut dee met am metgonen deeden, un dee wieren dan noch nich reed. Paul, sea interessaunt, wan jie daut mol wellen derchläsen, ekj woa daut hia nich gaunz äwagonen, oba en Galata 1, Varsch 15 derch 2, Varsch 1, doa rät Paul von woo hee, aus hee no Jesus wia jekomen, dan, wie weeten daut veleicht, daut hee ieescht fa 3 Joa, waut hee dan en de Desert nenn deed, dan daut hee, wie weeten nich krakjt, waut hee doa jedonen haft. Oba dan rät daut noch von 14 Joa lota, dan daut hee met Barnabas toop Missionsoabeit deed. Soo, doa sent veleicht bat 14 Joa verbie jegonen, bat von, aus Paul een Christ wort, bat hee ieescht aunfunk to prädjen. Un wie denkjen vondoag dän Dach veleicht soo, wan wie ieescht 1 Joa sent em Gloowen jewast, nu sie ekj reed, ekj hab veleicht daut Buak derchjeläst, ekj kjan een poa Bibelvarschen utwendich, ekj horch mearere Bootschoften opp WhatsApp, un nu sie ekj reed. Un soo, wan daut fa Paul veleicht bat 14 Joa dieren deed, wan daut fa de Jinja aula mea aus 3 Joa dieren. Un wuarom jleew wie dan fa ons foaken, een Joa lota, dan sent wie reed, nu kjenn wie daut doonen, waut wie wellen, nä? Ekj weet, aus ekj sie nu meist, ekj sie nu 12 Joa em Gloowen. Ekj wia veleicht een Joa bekjieet, veleicht een un een haulf, soo waut, un dan docht ekj, ekj wist sea, sea väl. Ekj haud veleicht hundade Bootschoften äwa jehorcht. Ekj läs miene Bibel sea. Un dan ekj opp Facebook no, un striet mie met wäm emma ekj kunn. Wan dee irjent waut säd, daut ekj striet mie doamet un säd: "No, no, soo es et nich." Un wan ekj irjent met Menschen, aundre Christen toop räden, dan proow ekj emma irjent waut to finjen, wua ekj kunn rajcht sennen. Un ekj docht soo: "Oh jo, ekj sie, nu weet ekj daut. Ekj saul veleicht Bootschoften brinjen, ekj saul dit doonen ooda daut doonen. Veleicht saul ekj mol een Buak schriewen, nä?" Un docht, mie fäld daut aun discipleship. Mie fäld daut aun, waut ekj enwoaren deed, woo weinich ekj weeten deed. Un ekj haud daut uk mearemol jeseenen von, en de latste 12 Joa von aundre Christen, wan wie jrod em Gloowen aunkomen dan, you know, hia sent veleicht eldre mank, waut de Teenagers han jehaut, nich? Teenagers, ekj sie uk mol een Teenager jewast, wan jie een Teenager sent, dan met eens, ekj weet nich wuarom, veleicht es daut dan om 13 ooda 14, dan met eens dan jleeft een Teenager, see weeten väl mea aus äare Elren, nich? Dee, met eens sent dee sea, sea kluak. Daut es sea hastich, ekj weet, ekj deed, ekj wist väl mea aus miene Elren, ekj deed aulawäajen vebätren. Un soo es daut foaken, wan wie no Jesus komen dan. Soo, wie jrod een kjlien Stekj em Gloowen, dan jleew wie, okay, nu weet ekj aules. Un krakjt soo mott wie doa rut wausen, aus wie ut de Teenage-Joaren rut wausen dan. Wan jie daut mol woaren beobachten, daut daut sea, sea foaken soo, wan Menschen em Gloowen aunkomen, jo, daut diat nich sea lang, dan weet dee boolt sea, sea väl. Oba dan, je lenja de Tiet omjeit, dan woat dee en, oh, okay, jo, ekj weet doch nich soo väl. Un ekj kaun opp iernst sajen, vondoag dän Dach, mie kjemt daut sea weinich väa, waut ekj weeten doo. Ekj docht dan, ekj wist sea väl, oba vondoag, ekj woa en, man, Gott es noch soo groot. De Bibel es noch soo deep. Ekj weet opp iernst sea, sea weinich von wäa hee es. Soo, daut es wuarom ons daut fält. Wan wie weeten nich aules, wie sent nich soo kluak aus wie jleewen. Un Jesus es ons Läwen. Soo, woo kjenn wie am nofoljen? Woo kjenn wie dise Lia han, dit Discipleship han? Ekj jleew, daut es väl dolla eefach aus wie jleewen doonen. Ekj weet, ekj well eene gaunze Series hiavon moaken, oba doch, wan wie bloos dit wudden en ons Vestaunt nämen, ekj jleew, dan haben wie aules, waut ons fält, un daut es noda no am trakjen, derch Jebäd, un am sien Wuat opp iernst leewen. Gott sien Wuat nämen un em Jebäd sennen. Wan wie dee twee Dinja nich doonen, soo aus een, okay, nu mott ekj miene List derchgonen, vondoag noch wada, hab ekj dreemol jebät un nu hab ekj wada de Bibel jeläst. Oba no, opp iernst Gott leewen, opp iernst sien Wuat leewen, wan wie daut deeden, dan jleew ekj, wua wie sea feine Jinja sennen von Jesus. Oba daut es simpel, oba daut es sea leicht daut jesajcht. Un soo daut es wäajen, wie motten emma wada no de Bibel komen, wie motten emma wada kjikjen, waut meent dit? Waut kaun ekj en dit Area von mien Läwen? Un soo daut es wuarom ekj dise Series well derchgonen, wäajen wie wellen no veschiedne Themas kjikjen von woo kjenn wie en dit Area von ons Läwen Jesus dolla lieren notofoljen. Woo kjenn wie hia lieren am siene Jinja to sennen? Soo daut es, wie motten doaraun denkjen, daut wie, Jesus es een opp iernst läwendja Gott. Un daut es nuscht weinja aus daut dan wia, aus hee opp Ieed wia. Hee es vondoag krakjt soo läwendich, krakjt soo opp iernst aus hee dan wia. Un wie doonen een läwendja Jesus nofoljen. Daut es nich bloos een Wuat, nich bloos wada een Blaut, waut wie nofoljen, daut es een läwendja Jesus. Un daut Ziel von am siene Jinja sennen, daut es met am Jemeenschoft haben, met am toop läwen, met am toop ons Läwen derchgonen. Jo, ons fälen noch Menschen, waut ons uk no Jesus wiesen doonen, ons fälen Bieekja, ons fält daut aun de Kjoakj. Oba ieeschtens es een Jinja von Jesus es eena, waut dän läwendjen Jesus hinjaraun gonen deit. Een läwendja Jesus. Daut es eefach, oba daut es doch sea deep. Soo, waut wie von hia noch wieda woaren en de näakjste Bootschoften, waut ekj woa doonen, doa woa wie noch von räden, von woo wie von Sind loos kjennen, woo wie von dän Fient loos kjennen un waut daut meent, to jleewen, waut daut meent, een Jebädsläwen haben un soone Dinja aus daut. Doa sent mearere Dinja, waut ekj doljeschräwen hab, oba doa woa wie dan veleicht en de näakjste poa Moonat dan derchgonen. Soo, daut es waut wie wiet vondoag, wie woaren noch toop bäden. Gott, ekj dank die, daut wie kjennen diene Jinja sennen. Wie kjennen die nofoljen, krakjt soo aus de Jinja dan 2000 Joa trigj opp dise Welt kunnen, soo kjenn wie die vondoag nofoljen. Un Jesus, ekj bäd, daut du ons wurscht halpen, von de Dinja loos, daut tweschen ons un die stonen. Halp ons, daut wie daut weeten, waut du doamet meenst, daut wie sellen die nofoljen. Ekj bäd, daut du wurscht disen Zemorjes hia veharlicht sennen un daut du wurscht onse Uagen opmoaken to dien Wuat un ons halpen, daut to jleewen, oba nich bloos jleewen un doa bliewen, wua wie sent, oba daut jleewen un dan die nofoljen. Jesus sien Nomen. Amen. Dan sie jie dismissed.